Sekarang masuk pada berikutnya, yaitu doa yang dibaca idza staqallat ing dalam ari kalane munggah. Berarti terbit matahari, matahari kemudian naik. Jadi sebelum melakukan sholat duha kan ketika terbit matahari kan haram untuk melakukan sholat. Naik matahari sekitar 2 meter dari permukaan bumi baru sholat duha boleh dilaksanakan. Jadi sholat duha itu bukan saat terbitnya matahari. Terbit matahari haram untuk melakukan sholat, ya kan, masih haram. Jadi ketika matahari naik itu masih posisi haram. Nunggu sampai sekitar 2 meter dari permukaan bumi baru boleh melakukan sholat. Nah pada saat naik itu ada doanya. Ini doanya. Babuma utawi iki iku bape donga yaqulu kang ngucap ing ma idza sapa man ing ma idza staqallat ing dalem are kalane munggah apa asyamsu srengenge. Jadi istaqallat itu irtafaat, berarti ing dalem are kalane munggah apa asyamsu srengenge. Dungane piye? Rawaina, riwayat hadis lagi ini yang dibaca. Jadi bukan doanya ulama, ini hadis. Rawaina ngriwayatna sapa kita fi kitab Ibnu Sini ing dalam kitab Imam Ibnu Sini an Umar ibni Abasah Amr ibnu Abasa an Amr ibni Abasa radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anhu ando saking neksa ing Amr an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam den riwayatake saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matastaqillu asyamsu fayabqa syai'un. Ini doanya. Matastaqillu ora munggah apa asyamsu srengenge fayabqa moko tetep apa syai'un suwiji-wiji min khalqillahi ta'ala saking makhluke Gusti Allah ta'ala. Illa sabbaha angin maca tasbih so apa khalqi angin maca tasbih apa khalqi Allah ing Gusti Allah azza kang luhur sinten Allah wa hamidahu lan muji apa khalqi ing Allah illa ma kana minasyaiton illa ma angin perkara illa ma angin makhluk kana kang ana apa ma iku minasyaitoni saking golongane syaiton wa'ati bani Adam lan sa ele-ele bani Adam anak keturunane anak Adam. Jadi ketika matahari sudah terbit itu semuanya bertasbih kecuali orang-orang yang iki gak enak, kecuali orang-orang yang makhluk yang dari golongan syaitan atau makhluk yang jelek dari bani Adam. Padahal awak aduh ya Allah, Allahu Akbar. Padahal awak iku ngerti matahari terbit, donga yo ora, maca tasbih yo ora. Iki saiki maca koyo ngene, piye? Mosok sik ate gak maca donga. Fasa'altu maca takon sapa ingsun Amr ing Rasulullah an ati Adam saking saele-ele menungso faqala moko nili jawab sinten Rasul sirarul khalqi utawi ati Adam iku saele-ele menungso. Iki dungane kayak gitu ya. Dungane kayak ngono. Jadi harus membaca tasbih. Jadi harus apa? Sirarul khalqi saele-ele makhluk. Sirarul khalqi iku saele-ele makhluk. Jadi ketika kita melihat matahari itu terbit, hendaklah kita membaca tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, terserahlah. Karena yang tidak mau membaca di sini itu dari hadisnya Rasulullah, meskipun hadis ini dhaif ya. Hadis ini dhaif. Dilihat di keterangan di bawah itu sanadnya ini dhaif gitu loh.
sanadnya itu dhaif. Jadi kita harus membaca tasbih. Ya karena memang dengan munculnya matahari itu tidak ada makhluk yang tidak hidup. Semuanya karena matahari mendapatkan kehidupan. Saiki misal tumbuh-tumbuhan kalau no matahari, bisakah dia berbuah? Lawong buah itu diambil dari sinarnya matahari kok. Buah itu diambil dari sinarnya matahari. Ngono gak gelem muji maring Gusti Allah ketika kita melihat matahari terbit. Yang kedua, ketika kita melihat matahari terbit, berarti Allah masih memberikan anugerah umur dan nafas kepada kita, sehingga kita bisa melihat matahari terbit. Pernahkah kita berterima kasih? Maka sesungguhnya di makhluk di muka bumi ini tuh tidak ada ketika matahari terbit itu tidak ada yang bertasbih, kecuali dari Rasulullah teko golongane masyarakat, golongane setan karo wong-wong paling eleke teko Bani Adam. Jadi jangan sampai kita masuk pada golongan yang itu. Maka hendaklah kita ketika melihat matahari, kita terbitnya matahari, mau tasbih lah. Terserah mau baca tasbih apa saja. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Pokoknya lah diisi zikir sebagai bentuk syukur kita karena matahari terbit dari arah timur. Lepas tarik kita arah barat, piye Mas? Lek gak semburat kok awake dhewe. Nah itu yang diingatkan, itu yang artinya pengingat kita bahwasanya pada saat matahari terbit naik ke atas, di atas ke permukaan bumi, proses kan biasanya yang kita lihat kalau tidak berada di pinggir pantai atau hamparan padang yang begitu lebar, kita melihatnya kan cuman kelihatan matahari sinarnya saja. Maka pada saat melihat sinar itulah kita berdoa atau membaca tasbih. Karena kalau tidak, kita dilihat dari hadis ini akan digolongkan dari golongan setan dan orang-orang yang sejelek-jeleknya manusia. Baik, lanjut. Babu ma yaqulu ba'da zawalis syamsi ilal asri. Babu ma utawi iki iku babe donga yaqulu kang ngucap sapa man ing ma ba'da zawalis syamsi. Ba'da zawalis syamsi ing dalem sause ling sere srengenge ilal asri tumeka maring wektu asar. Jadi ling sere srengenge itu baru kita ketahui itu kalau kita pakai pedoman jam bayangan. Jam bayangan kita lihat geraknya matahari, kita kasih garis tengah ya, garis tengah utara, selatan, barat dan timur. Maka ketika ketika bayangan itu melewati garis tengah itu berarti matahari itu sudah tergelincir. Maka doanya apa yang dibaca? Qodama teman-teman wis dingin. Qodama teman-teman wis dingin artinya sudah diterangkan. Apa madungo yakulu kang ngucapake sapa wong ing ma Idza labisa ing dalem are kalane nganggo sapa man saubahu ing dodote man. Wa idza kharajalan ing dalem are kalane metu sapa man mimbaitihi saking omahe man. Sebenarnya doa-doa itu sudah banyak dijelaskan, mulai dari orang itu mau memakai baju, keluar dari rumahnya. Wa idza dakhalalan ing dalem are kalane mlebu sapa man al kholaa ing jamban. Wa idza kharajalan ing dalem are kalane metu sapa man minhu saking khala. Wa idza tawaddu'alan ing dalem are kalane njupuk wudu sapa man. Wa idza qasadalan ing dalem are kalane nejo sapa man al masjida ing mlebu masjid. Wa idza wasalalan ing dalem are kalane tumeka sapa man bibabihi ing dalem wasala sapa man babahu ing dalem lawangane masjid. Wa idza sara fihi lan ing dalem are kalane dadi man sop fihi ing dalem bab. Jadi ketika sudah ada di mau masuk masjid. Ya kan sebenarnya itu sudah dijelaskan. Jadi wa idza sara lan ing dalem are kalane dadi man fihi ing dalem masjid. Pada saat mau masuk pintu masjid ataupun sudah berada di dalam masjid, itu kan sudah dia jelaskan doanya. Wa idza sami'a lan ing dalem are kalane krungu sapa man al muadzina ing wong kang azan, wal muqimalan wong kang iqamah,
Wa malan tungo bainal adzani yang dalam antarané adzan wal iqamati lan iqamah. Ini sudah dijelaskan. La ate teko tungone iki di atas, kitabnya itu sudah ada di atas, sudah kita lewati, atau tinggal kita buka YouTube-nya lagi. Kan insyaallah wis tak share terus. Wa ma yaquluhu wa ma dan tungo yaqulu kang ngucap sapa man ing ma. Iza aroda ing dalam arekalane ngarepake sapa man al qiyamah ing jumeneng lis sholati kanggo nglakoni salat. Wa malan tungo yaqulu kang ngucap sapa man ing ma. Fi sholati ing dalam sholati min awaliha saking kawitani sholat ila akhiriha tumeka maring akhiri sholat. Doa-doa di dalam sholat semuanya sudah kita jelaskan. Wa malan tungo yaqulu kang ngucap sapa man ing ma ba'daha ing dalam sawise sholat. Terakhir kemarin kita banyak membahas tentang doa setelahnya sholat. Wa hadza utawi ikilah tungo kulluhu yo sekabehane hadza iku yastariku dadi kumpul, yastariku dadi sekuton fihi ing dalam kullun utawa hadza apa jami'us sholawati sakabehane sholawat, sakabehane salat semuanya terkumpul di dalam salat fardu. Wa yustahabbu lan den sunatake apa al iktsaru ngekeake minal azkari saking pira-pira zikiran wa ghairiha lan liyane azkar minal ibadati bayane saking ibadah akiba zawali ing dalem sakwuse lingsire srengenge. Jadi dianjurkan juga banyak membaca doa ketika matahari itu tergelincir. Lima krono riwayat. 5 krono riwayat rawainahu kang riwayatake sapa kita ing ma fi kitab Turmudi ing dalam kitab Imam Turmudi an Abdillah ibn Sa'ib dan riwayatake saking Abdillah ibn Sa'ib radhiyallahu mugi-mugi ngridoni sinten Allah anhu ando saking nekso ing Abdillah ibn Sa'ib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana wonten sinten Rasul iku yusolli salat sinten Rasul arba'an kelawan ping 4 ba'da antazula ing dalam sawise yen to lingsir apa asamsu srengenge qabla zuhri ing dalam sadurunge salat zuhur. Berarti ini bisa dikatakan salat qobliyataz zuhri karena tergelincirnya matahari itu sudah masuk waktunya sholat zuhur. Berarti sunnah sholat zuhur. Waqala lan dawu Rasul innaha sak temene waktu zawal iku saatun waktu tuftahu kang den buka fiha ing dalam saah apa abwabus samai. Jadi pada saat tergelincirnya matahari itu dibuka berbagai macam pintu langit. Abwabus samai fiha abwabus samai piro-piro lawangane langit. Fa uhibbu moko demen sapa ingsun Kanjeng Nabi ayas ada ing yen to munggahake si yen to munggahake li krana ingsun fiha ing dalem saah munggahake yas anda opo amalun amal solihun kang bagus. Karena pada saat itu dibuka pintu langit, aku suka untuk menaikkan amal yang bagus, Qala dawu sinten at-Turmudzi Imam Turmudzi hadisun hasanun utawi ikilah hadis iku hasanun hadis hasan. Berarti hadis ini hasan, berada di bawahnya sahih kata Imam Turmudzi. Tapi kadang menurut perawi lain kadang hadis ini dhaif, bisa jadi seperti itu. Jadi kadang satu hadis itu ada yang mengatakan hadis ini sahih, perawi lain mengatakan hadis ini dhaif. Untuk hal ini tidak masalah, entah itu dhaif entah itu sahih, itu tidak apa-apa. Karena ini cuman anjuran untuk meningkatkan amal perbuatan baik. Wa yustahabbu. Jadi intinya banyaklah membaca doa pada saat matahari tergelincir.
setelahnya matahari tergelincir. Karena itu adalah waktu dibukanya beberapa pintu langit. Wa yustahabbu. Dungane nganggo apa Pak Mif? Akeh lah, terserah lah. Jadi lek mari salat mangkane marine salat zuhur iku lek iso aja ngale, melok zikiran, melok donga. Lah itu lek perlu ditambahi dungane. Cuman lek ditambahi terus digegeri karo majikane, lek melok perusahaan kesuwen ngono lho. Wa yustahabbu. Ya diukur. Sing penting aja sampai ninggal sing jenenge zikir karo wirid sak marine salat zuhur. Karena itu adalah waktu tergelincirannya matahari dan pada saat itu kata Rasulullah dibukanya pintu langit. Jadi bukan cuman malam hari saja dibuka pintu langit. Siang hari pun ada waktu di mana Allah membuka pintu langit. Berdasarkan hadis ini. Wa yustahabbu lan den sunatake apa al-iktsaru. Wa yustahabbu lan den sunatake apa kasratul azkari ngekehno zikiran ba'da wazifatiz zuhri ing dalam ba'da wazifatiz zuhri ing dalam sakwuse kewajiban zuhur li umumin kanggo wong umum wong umum li umumin krana kanggo wong umum. Li umumin kanggo wong umum atau karena keterangan keumuman hadis gitu loh. Qauli umumi qaulillahi ta'ala krana umume dawuh Gusti Allah taala, karena umumnya dawuhnya Gusti Allah taala. Cakupannya dawuhnya Allah itu begitu umum. Jadi disuruh banyak membaca zikir setelahnya kewajiban salat zuhur. Wasabbih bihamdi rabbika bil asyi wal ibkar. Itu salah satu doa keumuman kita diminta banyak membaca tasbih dan memuji kepada Allah. Wasabbilan maca tasbih sapa sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran sira bil asyi ing dalem wektu sore wal ibkari lan wektu isuk. Qala ahli lughat al asyi min zawali samsi. Qala dawuh ngekei keterangan sapa ahlul lughati wong kang ahli bahasa. Al-asyiyu utawi lafat al-asyiyu iku min zawali syamsi awit saking slingsere srengenge gitu loh. Jadi kata al-asyi itu waktunya mulai dari tergelincirnya matahari. Ila gurubiha tumeka maring surupe srengenge. Ila gurubiha tumeka maring surupe syams. Qala al-imam, karena umumnya itu. Jadi al-asyi itu mulai dari tergelincirnya matahari sampai terbenamnya. Itu kata al-asyi. Qala itu makna dari lafat al-asyi. Qala dawuh sinten al-imam Abu Mansurin nyatane Imam Abu Mansur al-Azhari. Al-asyu indal Arab, al-asyu utawi lafat al-asyi itu kan bil asyi wal ibkar kan, ayatnya kan itu bil asyi wal ibkar. Al-asyu utawi lafat al-asyu indal Arabi mungge wong Arab iku ma baina antazula waktu iku ma waktu baina antazula ing dalem antarane yen to gingsir apa asyamsu srengenge ila antagruba tumeka maring yen to surup apa asyamsu gitu. Pokoknya mulai dari zawalu syamsi tergelincirnya matahari kita diminta untuk banyak membaca zikir, bertasbih, memuji, terserah lah menggunakan apa saja. Cuman kalau mengikuti hadis ini yo sampai sore karena al-asyi itu sampai sore. Lah terus megawe ini kapan Pak Mif? Yo zikiran karo megawe ngono lho. Kenapa? Karena memang itu keistimewaan zikir.
sholat masih ada waktunya. Jadi salah satu keistimewaan zikir itu tidak terbatas waktu, kapanpun dimanapun kita boleh berzikir dalam kondisi apapun. Itu loh. Itu zikiran nggak masalah. Entah suci ataupun kotor kita tetap boleh berzikir. Nyebut maca tasbih nggak masalah. Itu zikir. Jadi tidak terbatas oleh waktu. Makanya bisa tetap kita melakukan zikir sambil bekerja.